Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ кэккэ улахан уларыйыы буолла. Ол курдук, кэпсэтиигэ бу кэпсэтиэххэйин диэн үрүҥ былааҕы көтөҕөөччүннэн хотторон эрэр, кыайтаран эрэр өрүт буолар. Сынньана, түһэ, сынньана түһээри, биитэр сэриитин хомунаары, биитэр чахчы куттара-сүрдэрэ тостон итинник буолла. Билэргит курдук Трамп Зеленскэйи элэспэт буоллахына дьүгэлий киэр бар диэн үрүҥ дьиэттэн үүрэн таһаарбыта. Өйдөнүөххэр диэри диэн баран байыаннай көмөтүн быспыта дииллэр, разведданнайдарын аны үллэстибэт буолбуттара. Кэһэй буолбут Зеленскэйдээх Саудовскай Аравияҕа тиийэллэригэр маҥнай халлааҥҥа уонна муораҕа уоту тохтотуохха диэн этиилээхтэр этэ. Онтукалара уларыйаннар аны билигин 30 хонук устата һиргэ эмиэ тохтотуоххайын дииллэр. Дьэ тоҕо ханаалара итинник уларыйда? Манна аҥардас Трамп эмэһэҕэ эрэ тэппитэ буолбатах, биһи буойуннарбыт Курскайга улахан кыайыыны ситистилэр, Суджаны уонна хас да кыра дэриэбинэни босхолоотулар. Урукку биэриибэр баһарсын буолбатаҕына өйүүн өстөөҕө иһин биир, үтэйэн таһаарыахпыт диэн эппитим. Ол онтукабыт онтон дьиҥэр уһаата да буоллар, бу украиналары, Украина халлааттарын төгүрүйээри ыксатаммыт, суолларын-иистэрин барытын быһаммыт, аны гаас турбатынан киирэммит уонтан тахса километри бараммыт биһи буойуннарбыт дьоруойдуу киирсэннэр дьэ өстөөҕү үлтүрүтэн төгүрүктэһэҥҥэ түбэһиннэрдибит. Инньэ гынан Зеленскэйбит били авантюрата кэпсэтиигэ куоһур оҥостуохтаах санаата таах эбиэ буолан таҕыста. Генштаб начальнига Герасимов Путиҥҥа дакылааттыырыгар ити Курскайга ВСУ-лар 19% халлааттарын сүтэрбиттэрин туһунан эттэ, 40% техникалара онно үлтүрүйбүт. Ол аата ити киһи биитэр кии буолабын диэн ааттаан пан Зеленскэй хас бэһис Украина халлаатын итиннэ Курскайга өлөр өлүүгэ умсанньыбыт эбит. Украиналар эһилээххэ диэн этиилэригэр төһө даҕаны биһи эрэммэтэрбит, билигин аккаастанарбыт табыллыбат. Тоҕо диэтэххэ, аан дойду барыта кэтээн көрөн олорор, утары аккаас эмиэ өстөөххө угаайы курдук. Этиини ылынабыт диэтибит, ол эрэн кэккэ нюанс баар диэтэ Путин. Холобура ити Курскайга төгүрүктээһиҥҥэ түбэспит ВСУ-ларбыт хайдах буолаллар диэн ыйытта. Аны тыһыынчаннан километри уот тохтоотоҕуна хайдах ким хонтуруоллууруй диэн ыйытта. Өссө да атын ыйытыктары барытын ити кумаахыга тиһэммит биһиги Трампка ыыппыт үһүбүт. Трампыт ону ылан баран бэккэ сэргээбит, утары хардыы баар диэбит, өссө бу күннэргэ туох эрэ тыас тахсыа биллиэ диэн кини эрэппит эрэннэрбит. Онтон Зеленскэйбит буоллаҕына төгүрүктээһиҥҥэ баар дьону букатын билиммэт, бары тахсыбыттара диэн тыллаах. Ол да буоллар НАТО тойоно үрүүттэ ити Украинаны байыаннай альянска аны ылбаппыт диэн этиитэ уонна оттон Зеленскэй кэпсэтиигэ бэйэтин дьонун анаабыта барыта балаһыанньа уларыйбытын туоһулуур диэххэ наада. Сир боппуруоһа уустук диэбит кэлин быһаарыллыан сөп диэн бу Зеленскэйбит европейцтары кытта били онлайн мунньахха саммикка эппитэ иһиллэр. Онон төһө даҕаны биһирэммэтэрбит аал баһа хоҥнон эрэр быһыылаах. Ити билигин Трампыт сүбэһитэ эмиэ этэн турардаах бу Украина сирин-уотун биэриэҕэ диэн. Онон дьэ хайдаар ити былырыын ахсынньыга бу кулун тутарга дуу, олунньуга дуу баҕар туох эрэ эйэлэһиигэ хамсаныылар барыахтара диэбитим туолан эрэр курдук оннук эрэ буоллун диэн этиэххэйин. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.